Hafoin halakon ekipa husi Cabo Verde ho skor 0 a 4, kapitaun selesaun nasionál Timor-Leste, Enigno Martins Braz, husu deskulpa ba povu Timor-Leste. Kompetisaun futeból sub-16 iha ámbitu Jogu Desportivu CPLP, ne'ebé realiza iha tersa-feira kalan iha loron 22 fulan Jullu, tinan 2025 iha Estádiu Munisipál Dili ne'e, halo ekipa nasionál susar tebes atu marka golu, tanba jogadór Cabo Verde domina totál bola durante jogu. Nune'e, to'o jogu termina ekipa Cabo Verde halakon ekipa nasionál ho skor 4 a 0, no situasaun ida-ne'e halo jogadór ao mesmo tempo kapitaun ba selesaun nasionál, Enigno Martins Braz, husu deskulpa ba povu Timor-Leste ne'ebé durante ne'e sempre apoiu sira. Aleinde ne'e, nia parte mós rekoñese jogadór sira husi Cabo Verde mai ho fíziku ne'ebé boot, kompara ho jogadór timoroan ne'ebé ho fíziku ki'ik liu. Maske nune'e, nia nafatin husu ba públiku Timor-Leste atu kontinua suporta ekipa selesaun nasionál hodi sira bele joga di'ak liután iha kompetisaun tuirmai. Ha'u husu deskulpa ba timoroan sira tanba lakon i ha'u mós be, tanba Cabo Verde mai ho fíziku ne'ebé boot, ami fíziku ne'ebé ki'ik, ne'ebé ami husu deskulpa ba timoroan sira. Nafatin fó suporta mai ami, fó espíritu di'ak nafatin mai ami para ami jogu tuirmai ami bele forsa nafatin. Enkuantu treinadór ekipa selesaun nasionál U16 ba jogadór Desportivu CPLP tinan 2025, Efraim Jerónimo reforsa, jogadór husi Cabo Verde mesak ho fíziku ne'ebé boot no altura hotu, entaun difisil ba jogadór timoroan sira atu marka golu. Jogadór timoroan sira enfrenta ne'e, lisaun saida mak ekipa selesaun aprende ou foti hodi ba hadi'a ba? Ha'u ne'e ha'u la hanoin boboot oioin, maibé ha'u afirma nafatin ba labarik sira katak duni mak futuru. Futeból ita-nian komesa foin atu moris. Ne'ebé ita duni futuru ne'e atu ba oin. La'ós atu kompetisaun CPLP de'it, maibé ba oin ne'e oinsá imi mehi atu sai jogadór ne'ebé di'ak, talentu ne'ebé di'ak. Ida-ne'e mak ita presiza. Ita labele hanoin dehan katak ita juara de'it iha kompetisaun ida-ne'e, maibé nivel sira seluk ita haluha tiha katak nivel ne'ebé aas ita haluha fali. Ida-ne'e de'it. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.